Ka Piaman 2022, sembari menunggu kedatangan Gubernur Sumatera Barat beserta rombongan untuk meresmikan puncak acara Tabuik Budaya Piaman 2022. Kembali kita berhibur bersama Yona Irma. Jan tepuk tangan lai, jan tepuk tangan lai. Jan, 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 jan. Nah, nah. Kok diak kan ndak nampak dah. Gendong lah. Padahal situ lapang, orang ayo cantik. Oh, pacik-pacik gendong. Alah, alah, yo, cakapnyo. Yo. Iya, kembali dihibur tentunya bersama Lemah, Pak, nah. Yona di sini. Tanyo. Dan dihibur bersama dendang dari Ranah Minang tercinta. Oh, kampung awak tu. Terkhusus bana untuk uda-uda nan moyak tabuik tu, ha. Iya, iya, iya. Batambah gagah uda ciek lai jadinyo dah. Oh iya, Lana. Oyaknyo patah lah, kok. Aduh. Antaro tabuik-tabuik ni. Ha, biko nampak.